Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini saya mau berbagi cara mengganti lensa kamera B Pro 5 Alpha Edition LED. Ini saya mau ganti pakai lensanya GoPro Hero 2. Oke, selanjutnya untuk alat-alat yang kita butuhkan yaitu ada tang, kain, yang terakhir pisau untuk membuka bodinya ya. Oke guys, jadi yang pertama yaitu kita buka dulu cover penutup baterainya. Ini gunakan pisau ini untuk membuka tutup cover baterainya. Nah, selanjutnya kita buka tutup cover bodinya ya. Jadi sebelah sini yang dekat baterai ini kita tarik sedikit. Nah, kalau sudah, oke, sekarang kita buka lensanya. Caranya kita buka dulu cover lensa ini ya. Nah, kalau sudah begini kita bisa tarik perlahan. Selanjutnya kita gunakan kain penutup lensanya untuk menutupi lensa. Oke, kita tutup seperti ini. Jepit menggunakan tang ya. Oke, udah kena. Sekarang kita putar berlawanan dengan arah jarum jam. Buat teman-teman yang mau beli lensa GoPro nya bisa beli di online shop ya. Ini tampilan lensa originalnya Leica B Pro 5 Alpha Edition nya guys. Selanjutnya kita buka dulu lensa GoPro nya. Ini saya beli di toko online ya guys. Buat teman-teman yang mau beli lensa GoPro seperti ini, nanti saya cantumkan link di deskripsi ya. Ini dia. Jadi perbedaannya di sini, kalau yang GoPro penutup lensa belakangnya lebih lebar ya, dibandingkan punya si Leica ini lebih lebar. Kalau untuk yang depannya GoPro ini lebih melengkung ya. Lebih melengkung. Nah, ini yang 170 derajat. Coba kita lap dulu. Jadi seperti ini tampilan lensa GoPro 170 derajat. Selanjutnya kita pasang di kameranya. Caranya seperti biasa, seperti tadi kita mengeluarkan, cuma kita masuknya bersearah dengan arah jarum jam. Kalau kira-kira udah masuk setengah, terus kita atur titik fokus ya. Selanjutnya kita pasang baterainya untuk mengatur titik fokusnya. Oke, ini masih blur ya, masih buram ya.
kita cari titik fokusnya. Dengan cara diputar-putar ya guys. Ya, ini udah ketemu titik fokus. Selanjutnya, kalau teman-teman mau pakai lem bisa. Di sini dikasih lem, di sebelah sini dikasih lem. Tutup kembali cover lensanya. Iya, oke. Sip. Udah masuk, udah bunyi klik. Selanjutnya kita pasang tutup depannya. Oke, teman-teman, mungkin cukup sekian dulu untuk video saya kali ini tentang cara mengganti lensa B Pro Alpha Edition dengan menggunakan lensa GoPro yang 170 derajat. Oke teman-teman, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.